Hei, hei, kitarrihuviline! Mõni aeg tagasi õpetasin ühes oma kitarrikooli tunnis lugu nimega Take Me Home, Country Roads. See on hea näide ühest kindlast akordi järgnevusest, mida kasutades on loodud veel sadu teisigi maailma hitlugusid. Mõtlesin, et lugu on tore ja video on ka tore, et miks mitte jagada seda ka teiega. Võibolla tahate teiegi kitarri kätte võtta ja midagi uut õppida. Siin ta on, head harjutamist! Lähme siis teetuurist selle looga. Te teate nendest neljast akordist juba kolme. D-tuur, A-tuur ja G-tuur. Mida te veel ei tea, on B-moll. Ja B-moll on siis üks barre-akord. Ja nendest barre-akordidest ma natuke teile nüüd siin lähemalt räägingi. Et kuidas me selle B-mollini siis kõige lihtsamini jõuame. Ma ütleks, et me võiks alustada sellest, et me tuletame meile, kuidas see A-moll käis. Sellepärast, et A-moll on meil null positsiooni, ehk siis just kui see lihtne akord. Ja ma viibutan siin seda näppu, näitan, et siin on see null, eks ole, siin on see sadul, mis just kui, millest algab siis kitarri kael. Ja kui ma võtan selle A-molli, siis ei pea ma ise sõrme alla vajutamiseks kasutama seda sõrme. Aga kui ma tahan nüüd kaela pidi edasi liikuda, siis tegelikult neid kolme sõrme, mis mul siin peal on, eks ole, A-molli jaoks, neid ma ei peagi enam liigutama. Mida ma pean tegema on see, et kui ma viin näiteks pooltooni edasi, ehk siis ühe vahe edasi, siis kui ma ei kasuta seda esimest sõrme, kõlaks akord niiviisi. See ei ole väga ilus. Aga et see ilusaks teha, ongi sul tarvis alla vajutada see esimene vahe, ehk siis tegelikult just kui terve vahe, aga need kolm sõrme aitavad sul seda teha ja kui sa siis vajutad alla, siis kõlab nii, et on A-moll, null positsioon, on B-moll, esimene positsioon ja teine positsioon ongi see B-moll. Ehk siis A-st B-ni on ju teadupärast terve toon ja kuna bass on siin, toonika on siin, siis ongi B-moll teisest vahest. Ma sulle nüüd mängin D, A-tuur, B-moll, G-tuur. Kõlab ju hästi, eks ole? Nii. Kui sul nüüd on raskusi, kuidas seda B-dika, kuidas ma jaksan seda üldse alla vajutada, kuidas ma jõuan selle sõrme siia alla vajutada. Siis tegelikult mõelge sellele, et tõepoolest praegu te peate alla vajutama selle esimese sõrmega tegelikult ainult selle bassinoodi ja selle esimese noodi siin esimesel keelel. Eks ole? Ma tegelikult neile keskmistele justkui jõudu ei rakendagi sellepärast, et need kolm sõrme peavad ka oma tööd tegema. Et ma tegelikult väga tugevalt üldsegi ei vajuta. Aga kui see ei aita teid hetkel, siis vaadake üle, kus on teie pöial. Kas teie pöial on siin ilusti esimese sõrme ja teise sõrme vahepeal kuskil ja toetub nii-öelda kaela tagant, annab jõudu juurde. Või teie sõrm on kuskil siin, näiteks, siis ei saagi, ei tekigi seda jõudu. Ootele samuta, kui see on päris raske. No, proovige leida see hea koht, kus on teie pöial ja suruge. Ja siis ka ei saa asja kõlama, ikka kõlab nii, peaaegu, nagu nii peaaegu, ei tule. Siis vaadake üle, kas teie keeled on piisavalt madalal ja kui ei ole, siis palun võtke ühendust Riho Siniseluga. Kõik, kes õpivad minu kitarrikoolis alates teisest klassist, ehk kahetärni klassist, siis nemad saavad Riho juures oma kitarri setupi, nii öelda siis, see on siis seadistuse teha pisut ka soodsamalt ja Rihoga me oleme rääkinud, et tegelikult kui sa oled algaja, siis algaja setup, ehk siis keeled lähedamal, keeled peenemad, siis see aitab nii palju kaasa, sa lähed palju kiiremini edasi kitarrimängus, et mul on juba kaks juhust olnud, Katariina, tšau, tervitan siin läbi oma kitarritunni, kes sai ka kohe kuidagi palju paremaks selle kitarrimängu ja üks teine sõber ka, et kui ma ütlesin, et pane enda algaja setup peale ja usu mind, sulle hakkab kitarrimäng palju rohkem meeldima. Meenutan siin jälle seda sama juttu, mis oli minuga, et kui ma oma vene kitarriga kunagi, kui ma siis teada sain, et
ma pean keelata alla ka suruma, et heli välja tuleks. Et siis minu maailm muutus. Alguses ma arvasin, et ma pean lihtsalt nii-öelda sõrmed siia urnalt peale panema. Ja kõlab, aga ei kõlanud. Et see nii on. Kui teil nüüd tekib küsimus selle barre-akordiga, et aga mis saab sellest kuuendast keelest? Kui sa tõmbad nüüd üle kuue keele, on see siis medikaga või pöid, aga siis tõepoolest ta ei kõla hästi. Siis B-molli puhul ja üldse nende barre-akordide puhul võid sa tegelikult selle kuuenda keele ka alla vajutada. Aga ma tuletan meelde, et igal akordil on oma toonika. Ja selle B-molli toonika on viies keel, teine vahe. Nii, siis ta kõlab kõige paremini. Kui sa võtad selle kuuenda keele juurde, siis ta on, kuidas võtta, selline rasvane. Ja, just nimelt, rasvane. Ja kui see B-moll juba muutub teil selliseks mõnusaks, hakkate juba kuidagi tundma, et hakkab välja tulema, siis no, kindlalt juhtub see, et ka minul ikka veel käsi jääb natuke valusaks, eriti kui ma ei ole piisavalt soojendust teinud. Täna tõesti ei ole nii palju soojendanud kui võiks, barre-akordid võtavad läbi, selge see, ehk siis tehke sooja, laske käsi lõdvaks ja minge uuesti akordi juurde. Ja kui teil see on selge, siis saate hakata mängima seda akordi järgnevust. Ja siin akordi järgnevuses on ka väike trikk, et siin on üks hästi raske vahetus. Esimene D on lihtne, eks ole? Teine A on ka lihtne, aga nüüd, kuidas jõuda siia selle B mollini, siis sellest A-st päris palju sõrmi peab ümber tõstma. Ja see on paratamatu. See on paratamatu, sellepärast, et kui sa just ei kasuta alternatiivseid akorde, aga see on praegu veel natuke liiga suur amps mulle endalegi, et kohe neid õpetada, siis on lihtsalt see, et sa peadki treenima. Sa pead treenima sellest A-tuurist. Mina kus juures võtan A-tuuri praegu, vist oleks lihtsam võtta ikkagi ja nende esimeste sõrmedega, ehk siis esimene, teine ja kolmas, kõik ühes vahes, eks ole, kui te mäletate. Ja kui te tulete siit D-st, siis põhimõtteliselt, mis te peate tegema, on see, et see keel jääb just kui peale, nihutate selle sõrme alla ja tõstate need kaks juurde. Ja nüüd, kui te lähete B-sse, siis te sujuvalt lihtsalt proovite oma sõrmed ümber organiseerida. Ma tean, et see on väga raske. Ma ise siin mõtlen nagu hästi, et kuidas hästi ergonoomiliselt liikuda ja kuidas teil läheb sellega. Aga põhiline see lihtsalt, et visualiseerida see akord endale silm ette juba enne, kui sa vahetad ja siis sa jõuadki sinna. Teises pooles selles tunnis ma peatun sellele pikemalt, et kuidas neid akorde võtta niimoodi, et oleks veel mugavam ja kõik tuleks kohe välja. Aga lähme edasi ja lõpuks pärast B-d peame jõudma G-sse. See on juba lihtne, sest G-tuur on ikka teil. Me oleme käinud seda läbi kord. Ja selle loo refrään. Country roads, take me home to the place where I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Aha, take me home, country roads. Et seal lõpus on üks väike muudatus. Aga selles mõttes ma olen rääkinud seda ka, et neid nelja akordi mängitakse ka tihti peale erinevat moodi ja vahepeal jäätakse üks akord ära ja siin ongi see hea näide. Et kui esimene pool on esimene aste, tadada viies aste, tadada kuues aste, tadadada neljas aste, tadadada esimene aste, tadadada viies aste ja siis tuleb tadada neljas aste. Ja lõpeb esimesse astmesse, ehk siis country roads, tee, take me home, to the place, B-moll, where I belong, kee, ehk siis neljas, West Virginia, tee jälle, Mountain Mama, jälle, country roads, on vist nii, take me home, take me home country roads. Sõnad, vana hea sõnad. Ma olen küllalt vabandanud, ma enam ei vabanda. Minu sõnad on kulla hinnaga. Et nemad tõstavad akorde ümber, mina tõstan sõnu ümber.
proovige siis, kirjutame selle välja ka teile, et kuidas see täpselt läheb. Aga põhiline on see, et sa saad jälle selle sama esimese viies, kuues, neljas süsteemi ka siis teest selgeks. Et kui me kasutame kaapot, siis me jah võime mängida tegelikult teest ka, just kui me paneme kaapo siia 7. Fretile, kasutame G-tuuri võtteid, siis me saame tõepoolest tegelikult mängida ka G-tuuri võtetega, aga minu loogika ja soov on see, et te saaks ikka selgeks selle kõikides elistikes ja siis esimesest positsioonist või siis nii-öelda nendest lihtsatest akordidest lähtudes. Võt, proovige lihtsalt, mängige ja saage tuttavaks nendega. Ja kui need akordid on selged, siis te võite ju vabalt mängida näiteks, kui ma tõin teile näite Kauges külas, siis Kauges külas originaalelistik on just täpselt T. Kauges külas, vana ema juu. Ma hakkasin nii madalalt laulma. Ja miks? Sellepärast, et on hommik ja me salvestame tõepoolest, seda tundi päris hommikul. Aga kauges külas te vanaema juures A, elasin kord B, kogu suve ke. Hea riim. Mõtle, kui sellised oleks sõnad. Et kauges külas on tõepoolest originaal teest ja võite neid siis selles mõttes oma vahel kombineerida. Country road, take me home to the place where I belong. Kaugis küla, vanaema juures. See on ilmselge vihje, eks ole. Tegemist ei ole kindlasti loomulikult plagiaadiga, aga kui need, ma mäletan, kui see, mina olin veel siis Curly Stringsi bändis täitsa ja kui need sõnad tulid, siis me mõtlesime kõik, et see on ju nii country roadsi moodi, aga samas me räägime ikkagi ainult külast, mitte mingist teest. Võt, et siis me mõtlesime, et tegelikult on just väga hea, et inimestel on see mingi paraleel ja üldiselt, kui on asi hea, siis ei olegi ju vahet.